Hello, ripengrang, rimchaksoa ian gitalgipa video-na, dakemina ian. Ia wa·ako guys-rang, ia wa·ako, ia wa·a na·song jolo dongama dongja, dike dakgipa wa·a ia. Ian dike dakgipa wa·a dongama dongja na·song jolo, ia dakpile sila iade, da·o iako dal·ak ka·ani giminsa mo. Kon·dikemina dike sile, rate donode de silachim, dakemina da·ode Christmas sokbaengaha, dakemina de Christmas-rango decorate music light-rang tarie dakpile sila. Dakemina de na·simang saobarang ge·na sikenchim ong·ode angna comment box-o aganatbo, anga na·simangna online ka·atgen, ian dakgipa wa·a pulko. Na·simangchi dongama dongja aganatbo, dakemina sawa sawa ge·na sika, comment box-o aganatbo, anga na·simangna online ka·atgen ia wa·ako. Dakemina de, na·simang sawa sawa segipa ka·ting ka·grak dakako man·a. Na·simangna anga aganatenga, saobarang segipa dokna nalrakgiparangko man·genchim ong·ode, na·simangna anga mingsa idea ba mingsa cholko na·simangna anga da·o skiatgen. Na·simang video-ko skip ka·gija joljol niangbo. Uno na·song ma·sirangna gita man·gen mo. Je manderangan segipa ka·ting ka·grak dakako man·a. Ua dakgiparang dokmitingo mai dake bilokna nanga. Segiparangni dokako dokchaknasa nangja mo. Indiba an·tangtangko dokode sa·dikani gimin warachakna sikaiba ua dakgipa warachakani cholko anga na·simangna mesokatgen. Dakemina de na·simang video-ko niangaibo mo. Indiba jerangan segipa nama dokrakcheurangnade aganatjaenga. Je manderangan segipa namgijako man·emina dokarara satarara dakgipako man·a, ua dakgipa manderangsa anga aganatenga ne. Dakemina de.